Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li xamaan a'in xoona'leb'ak chirix li qatzolb'al li na'aatinak chirix eb' li qahoonal li maare ink'a' neke'tz'aqlok. Naq nokotawliman sa'eb' lix kawilal li hoonal re li qayu'am, aajel ru choq' qe xchapb'al qib' chi kaw rik'in li Qaawa' Dios. Chixjunileb' li qatzolb'al li xe'b'eresink qe chiru li po a'in chirix lix kawub'resinkil li qawanjik chiru li Qaawa' Dios, nokoxb'oq chix'ak'ob'resinkil ru. Naq neke'wulak eb' li ch'a'ajkilal sa' li qayu'am, maare li yajel, Mare naq maak'a' li qatumin, mare naq naraqe' ajwi' junaq li sumlajik, ma naq wan a' yaal k'a' chik ru chi ch'a'ajkilalil li na'elq'ank re chixjunil lix sahil li qach'ool. K'eheb' sa' ajl chixjunjunqaleb' reheb' li patz'om li ok we chixwotzb'al aawik'in anaqwan ajwi', ut tz'il rix na'leb'an chirix chixjunil a'an. Chan ru nakawil laa'at li Qaawa' Dios sa'eb' li hoonal naq wankat sa' junaq li rahilal malaj junaq li ch'a'ajkilal? Chan raj ru naq taak'e reetal naq us ta ink'a' nakawil ru li Qaawa' Dios wank aran nach aawik'in ut naq lix ch'ool li Qaawa' Dios junes rahom jo' naxye li Santil Hu? Maare wan ajwi' li hoonal naq naqab'i lix yaab' xkux li Qaawa' Dios ut maare naqab'i chi kaw wi'chik chiru lix yaab' xkux li maa'us aj winq, li naxyal xq'e relq'ankil chiqu li xsahil li qach'ool, li qatuqtuukilal ut li xsahil li qawanjik sa' ruuchich'och'. Ma jultik aawe laj Job? Sa' xyi chixjunil li xch'a'ajkilal, li xrahilal li yo chi xk'ulb'al laj Job, kixye, Ninnaw naq laj Kolol we yo'yo, ut sa' xtaqik tinxwaklesi wi' chik chi yo'yo. Naxnaw naq us ta taakamq, taawaklesiiq wi' chik xb'aan xwankilal li Qaawa' Dios. Laj Job kiwulak ajwi' chixtawb'al ru chixjunil, naq li Qaawa' Dios naxnaw chixjunil chirix li winq, chirix li poyanam. Maak'a' k'aru li muqmu chiru li Qaawa' Dios li naqab'aanu, maajun naru xkolb'al rib' chiru. Ab'anan, naxnaw ajwi' naq eb' li yale'k sa' li qayu'am neke'chal re xsaqob'resinkil li qach'ool, re qakawresinkil jo' naq nasaqob'resiik li oor sa' li xam, laa'o ajwi' nokooyale'k sa' li xam. Wi k'ojk'o laach'ool rik'in li Qaawa' Yos ut nakanaw naq nim li xwankilal ut a'an li yo chi b'eresink re laayu'am us ta tatnume'q sa' xyiheb' li ch'a'ajkilal. Wi ink'a' jo'ka'an, nakatinb'oq chixtawb'al aawib' rik'in li Qaawa' Dios. Naw naq a'an k'ajo' naq nakatxra ut naraj ut naxsik' ajwi' li us cho'q aawe. Nakatinb'oq ajwi' chixyalb'al aaq'e chixsik'b'al li Qaawa' Dios rajlal kutan sa' li raatin ut sa' li tijok. Qajultikaaq li xyeechi'om li Qaawa' Dios sa' li hu Hebreos 13:5, Ink'a' tinkanab' chi moko tintz'eq chirix linch'ool. A'an ajwi' li naxye aawe chiru li hoonal a'in. Ab'an, wi yo chi majelo'k laapaab'aal malaj maak'a' laapaab'aal, ye jo' li yuwa'b'ej, Ninpaab'! Ut chirix a'an, sa' xk'eeb'al reetal naq maak'a' lix paab'aal, kixye re li Qaawa' Jesus, Tenq'ahin sa' lix majelal lin paab'aal. Marcos 9:24. Sik'eb' ajwi' li qas qiitz'in, eb' laa wamiiw li neke'ruhan chi tenq'ank aawe ut chixwaklesinkil aach'ool naq yooqat chi nume'k sa'eb' li hoonal q'axal kaw re laa yu'am. Qanawaq naq moko chixjunileb' ta sa' xb'een a ruchich'och' a'in neke'k'oxlak chirixeb' li wankeb' sa' rahilal, sa' li yajel. Qajultikaq ajwi' li choxahil esilal a'in, naq laa'at q'unat, laa'in kawin. 2 Corintios 12:10. Chiru li Qaawa' Dios maak'a' junaq li k'aru ch'a'aj ta xb'aanunkil. A'an naru xjalb'al chi junwaakil xyu'am junaq li poyanam ut ninpatz' aawe anaqwan, ani raj li tatruuq chixtenq'ankil chiru li hoonal a'in? Maare li yoo chi nume'k sa' junaq li ch'a'ajkilal ut taatenq'a ut taawotz re li esilal a'in. Sa' xb'een a ruchich'och' a'in chiqajunilo nokonume' sa'eb' li rahilal, sa'eb' li yajel, sa'eb' li raaxiik'. Maare ajwi' wan naq nokok'oxlak chirix lix rahom li Qaawa' Dios chiqix. Ma maak'a' ta wi' nokooraj wi' li Qaawa' Dios? Ut li Santil Hu li tz'iib'anb'il, b'arwi' naqataw ajwi' resilal li xyu'ameb' naab'aleb' li qas qiitz'in li xe'wank chaq najter, li neke'k'utuk chiqu anaqwan chanru tooruuq anaqwan laa'o chi xnach'ob'resinkil qib' rik'in li Qaawa' Dios. Qajultikaaq naq li Qaawa' Dios moko naxjal ta li xk'a'uxl, a'an naxra li winq ut naraj li us cho'q re. Jo'kan naxye qe li hu Malaquías 3:6, Laa'in li Qaawa'. ut ink'a' ninjal linna'leb'. Jo'kan naq laa'ex li ralal xk'ajol laj Jacob maji' nekex'oso'k. Li xrahom li Qaawa' Dios wank chi junelik. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in, wi li Qaawa' Dios naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.